Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid. Kiɛ mi ji̱ ram pay ben, kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruaacdɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ca lar support Rapid Force in te rɛy wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan. Ci kuɛriɛn mɛn cual kɛ i̱ General Mahmoud Hamdan Daglo kiɛ mi nyuak kɛ ciötdɛ Hemedti, ɛ jɛ ram dan in ci ruac ɛmɛ ci lat. Cɛ lat inɛnɛ, cɛ wee ɣän ram mi nhiam mi cual kɛ Deputy Chairman of Sudan Sovereign Council. Ɛn Hemedti cɛ gua̱th diaal tin te rɛy wec kä Sudan, kiɛ 80% kiɛ gua̱th ti cop kɛ 80% rɛy wec kä Sudan cä kɛ kɛp. Dee yɛn mɛn dan cori laat kä ci dee dee kɛ dee cɛ gua̱th diaal buɔ̱m buɔ̱m cɛ kɛp. Ɛn cɛ presidential palace kiɛ dhɔr dan ɛn ti kuäär thi̱n, mɛ la president cɛ kɛp. Ɛn bä cɛ airport mɛn la duŋ Sudan cɛ jɛ kɛp. Ɛn bä cɛ headquarter mɛn ti dee ni thi̱n mɛn di̱t ni jɛn cɛ jɛ kɛp. Kɛn gua̱th diaal in di̱t cɛ kɛ kɛp kɛ Saturday. Kiɛ kɛ cäŋ kɛ 15 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023. Kɛ kɔr gua̱th mi ca dee dä ca jɛ mak, gua̱th in te thi̱n, Sudan Army kiɛ dee Sudan. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ cu tuɔɔk ɛ lo̱ gaŋni ni ro̱da kɛ nhiam. Mɛni mɔ ci ko̱r cɛ cu thi̱n ɛ lo̱ gaŋni ro̱da. Ɛn täämɛ, go̱nɛ ɛ ram dan in la kuäär Sudan wän kɛ ɣöö derɛ bi raar gua̱thdan ci rɔɔdɛ tɔ̱w thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn cɛ bi jakni gaat nɛn kɔ̱kiɛn kä bi li̱w. A bi a ku surrender kɛ ɣöö bi nɛ ko̱r bi nɛ ɛ päl. Bi na wä rɛy malä mi dan ɛ go̱rkɛ. Nɛy tɛr nɛy ni ɣöö a cuɔ̱ŋ a bi rɛy Sudan. Go̱nɛ ɣöö tɔ bi nɛy mal bi nɛy ɛ ka̱m nɛy ti kɔn a la civilian ni. Ce̱tkɛ mɛn cia ŋa̱c ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔ̱ŋ ni pan. Cɛ tekɛ mi ti di̱t ca duec rɛydɛ. Ci helicopter cikɛ bo̱k rɛydɛ. Ɛn täämɛ go̱nɛ ɣöö to ɛn kuäär la president a jiɛn gua̱thdan ti thi̱n ka bi a ku surrender kä bi ko̱r bi a jɛ cu kap cuɔ̱ŋ. Ɛn nɔmɔ ɛ mi ca lat ɛ ram dan cuali Hemedti ɛn la general, mi nyuak kɛ ciötdɛ Mohamed Hamdan Daglo rɛy wec kä Sudan, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn Hemedti ɛ la di̱t mi cual kɛ SRF kiɛ Support Rapid Force, jɛn ca kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2013. Mi lo̱n ɣöö jɛn ɛ wa ɛ raan Janjaweed kiɛ dee ni tëë kɔn tëë la gak na tëë ca use ni wal, president ɛn cual kɛ ɛn ɣöö Al Bashir. Mëë dan tëëkɛ ti ci tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ wa kɛn Janjaweed la kɛn nyieeny kɛ na. Ɛ wa kä ram ëëdan ɛ la ka jur ɛ wa jɛ ram cual kɛ Al Bashir. Guiɛ jɛ ɛn wut ɛmɔ bä mi ca wec cɛ jɛ kɛ wec Sudan kiɛ Khartoum. Ɛ wa jɛn bä dɔ̱ŋ derɛ lath ni Al Bashir ɛ la kuäär. Ko Al Bashir ni mëë tëë kuäärä thilɛ ti jiäk ti cɛ lat. Duŋ ni ɣöö ɛ jɛ ram dan ɛ gui̱ny nɛ yɛ to dee civilian jɛ nhɔk kiɛ jɛ wec. Ɛ lɛrɛ mɛ jɛn lɛrɛ dan dee nuŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t ki channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi channel ɛmɛ bi jɛ support kɛ bi subscribe kä bi lɛrɛ diaal kɔn ba nuŋ kɛ bikɛ cua jek ni ciaŋ nɔ.